sing a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. Christina, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Tuyog kami sa imong kalipay. Tuyog kami sa imong kasaulugan. Nga diin nagpahinumdum kanimo sa sumat sa adlaw sa imong pagkahimugso. Nga niadtong higayuna ang imong ginahanap higugnot sa kinabuhi o sa kamatayon. Malaran ka kayang Diyos na maluloyon nilaban dapit kanimo. Aron ikaw makakita o kahaya ibabaling kalibutan. Ani ang kami uban kanimo. Walay dalang mga pinutos nga mga gasa aron sarang namong ikatunon kanimo. Tungod sa among kawadon. Dili mi makahalat kanimo mga butang batalyan. Ang amo ra gayong ipatampo kanimo. Maura gayon ang among presensya uban ang mga awit, mga pag-ampo, uban sa mga panghinaot nga ang Diyos nga labing gamhanan mupakanaog sa iyang madagayaong grasya alang kanimo. Nga unta ihatag niya kanimo isip inadlang nga gasa, pinaagi sa pagpanalangin sa tanan mong panginahanglan ug sa paghatag kanimo sa imong mga pangandoy. Gikan nining kabos mong mga igsoon alang kanimo, Sister Justina. Happy birthday to you. Ani kining mga bulak nga among ihalad kanimo. Bisan og mantiner lang kining mga bulaka. Apan gikan gayud kini sa pinauyukang bahin sa among mga kasing-kasing. Ani usab ang tulo ka nagsigang nga kandila. Timaan sa kahayag, walay katapusang gugma ni Kristo nga iyang gipaambit kanimo. Uban usab niini ang gugma sa imong mga ginikanan, mga igsoon, mga silingan, sa imong mga pinanggang mga pamilya ug labaw pa sa tanan sa imong mga kaigsuonan nga mga kupupupay. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Thank you, Lord. Ginoo dinhi karon sa imong mahal nga tubangan among tapuson ning among jutay nga katiguman
Manginawat kami Ginoo nga makahatag kami kanimo og kahimuot ning among gibuhat. Dako kaayo ang among pagpasalamat kanimo sa imong pag-uban o paggiya kanamo aron magmalampuson ning among gihimong halad alang sa among igsuon nga nagsaulog sa iyong natawhan na si Sister Justina. Iapil usab sa imong bendisyon ang among mga kauban nga wala makatambong. Manalangin unta kanato ang Dios ang magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. We are here to praise you. Happy birthday. We are here to sing a birthday roundelay. It is a happy birthday. We are happy too. Now we sing with all our heart because we love you so. It is a happy roundelay, happy holiday. It is a happy birthday, roundelay, so happy holiday. It is a happy birthday, roundelay, Happy birthday! 66 eggs. Egg! Wala siya ng eggs. Ako ba? Hibili lang siguro.